Ok, lub peb nyuam qhuav los nkag tshiab na, hais qhia rau nej hais tias nws zoo li cas. Cov no, lub no yog lub tsis tau khaws na. Ok, cov no qhov pib tshiab tshiab. Saib na. Tsuas no saib na. Kuv mam nyob phab pem no thaij hais tias qe ceev npaum cas. Saib na. Cov qe tawg muab tso saud na. Ces cov qe tsis zoo los lawv tshuav tib ntxeg rau lawv thiab los. Qhov ko muaj ib tug plaub qaib, lub no qe no tsis zoo, lub no plaub qaib no. Ok, nyuam qhuav khaws kiag twb tau ib yam teb na. Ok, tau no nyuam qhuav tshiab tshiab na, tiam sis twb yuav puv thiab na. Ces ib hnub no khaws tsawg lwm na? Tsaus ntuj thiab sawv ntxov. Yog koj tsis khaws ob zaug no ces tsis los ces puv toj plaub no ces daig hauv koj ces koj yeej muaj siab. Ces xav tau ces It's like 53 eggs, right? 54 eggs. 54? Count it. Ok, lub na, saib na. Saib hais tias, tub npab tsuag pab khaws pem koj ha. Ceeb, pab khaws thiab. Tsuag, es kuv thaij nej ua khaws qe. Tsuag, Kheb Meej, Kheb Meej, mus khaws lais sab pem. Tsuag, khaws laj, Ceeb, neb tsuag los pab aib khaws thiab tsuag. Khaws ceev me ntsis mas tus hluas. Tsuag tus hluas khaws ceev me ntsis lawm. Tsuag, qe cov puv ntawd tsuag. Tsuag tus hluas tsuag los khaws qe. Qe los tseev npaum no na, yog leej twg xav khwv nyiaj na, tuaj cov machine no khaws qe na, ib lub hlis no tau 47 phav na. Tsis zoo qe pum. Tsuag muab rau qe me ntsis, tsuag tsam qe poob tsuag. Tus hluas no nws qeeb zog, qeeb tawm ntau zog saib na. Tsuag pab khaws rau. Cov qe no mas los ntau tiag tiag na. Qheb ntu ces keej keej, muab cov plaub qaib ko tshem mas. Tsuag tsuag pab khaws rau, pab khaws rau. Tsuag tsuag phem lawm, tsuag tsuag sau koj xwm mus, tsuag tsuag. Tso ib leeg khaws ib sab tso kom ceev me ntsis ne. Tso ob tug no yog ob tug khaws qe na, saib ne. Ua, tso. Khaws qe no na, ceev tiag tiag na. Qaib sib ncaws tsis tau nyiaj na, tuaj khaws qe no tau nyiaj tshaj na. Qhov no mas yog leej twg muaj nyiaj pib mas zoo heev na. Ua yau ntau li ntau lauj, tam sim no neb tso ceev zog mas khaws, mas khaws na. Tus tsuag, no tus qe pem no. Khav lab twb tsis kam khiav nrog koj lawm. Tej hauj lwm no khav lab ntshai ua. Tso koj kuv ob leeg tej xav tias yog muaj nyiaj ua ntag kuv. Kuv mas ntshe tsis muaj nyiaj ua tsis tau. Ho koj mas muaj nyiaj lawm koj ua tau ntag koj. Koj tseem muab kam dias taub hau tau thiab koj dag, txhob dag li ne. Qhov no yog ib lais ntawm no, sab pem no los yog ib lais thiab. Saib kom muaj cua thiab los? Tsis muaj ces tsis zoo los? Ob tug loj sib luag ne puas? Qaib nyuam qhuav nteg, tsis paub tias tog me tog twg tog. Thaum nws txias tuaj taub hau tawm tuaj ne puas? Cua ces yog cua no ces thov taub hau. Koj dub dub hov yog cua. Thaum koj ho qe koj twb pom ib qho nyob hauv nws, koj thaum koj tsoo koj lub qe hauv no mas koj pom tias hauv muaj cua. Ib qho ntawd mas nws, khoob ib qho ntawd no yog nws cua ib hauv no, koj ho lub qe muaj ib qho nws pluav zog na. Ces koj khaws ces, koj noj los koj paub me tias tus no lawm. Koj noj los koj paub tias tus no yog qhov no me ntsis ces paub tus no tso no. Ok, txhais tau tias qe khaws qe no mas nws tsum muab taub hau coj mus ti rau hauv na. Tog me tuaj hauv, tog loj tuaj saud. Tog loj yog taub hau, ho tog me pob tw no yog pob tw. Ces tog me no yog tog tw os. Yus muaj xav tias tog me los taub hau tab sis tog no tog Nws hais tias tog me tog ko tw tuaj sab hauv no na, ho tog loj ces tog taub ces tuaj sab saud no. Cov saum no ces cov qe tawg thiab qe tsis qoo. Cov lub ko loj loj. Cov qe loj ko ne yuav ua cas rau? Cov no los ces cov ncauj tshiab tam sim no ces los nws khoob qhov no, ces cov qe nyob ntawm cov qhov no los, ces yog tias nws muaj dawb vim tej no nws txeej rau hauv lawm. Cov loj loj ces ua tsis tau ces thiaj los. Tib lub no, ua ces pov, Ces muaj tej tso qe no me me li no thiab los? Muaj cov qe tsis qoos ces me no na sab na. Cov ntse loj ntse me muaj li hos. Peb lub tsev nte cov qe los phem zoo. Qhia nej sawv daws hais tias tuaj khaws qe li no kuj yog ib qho kev yooj yim khwv nyiaj thiab, tab sis yuav tsum nquag thiab na. 5 moos yeej sawv tuaj lawm. Yog tias neeg coob no ces 10 moos mam tuaj khaws. Yog nyob tam sim no yog ib leeg rau ob leeg xwb ces 9 moos tuaj khaws lawm. Ib leeg ces 6 moos txog 5 moos tau tuaj khaws no. Tsis pom taub hau no ces peb muab tus tso ntawm no, cov ntsis nws txias na, nws txias cov pom lawm. Plej tawg los, tawg ces coj tsis daug lawm no. Nws tias Npauj Thaiv hais tias cov qe no yog qe coj los ncu me nyuam no na. Qe coj los mus rau ua me nyuam. Khaws cov qe no mus ces lub npaum li xav mam tuaj nqa coj mus ncu fais fab kom daug, ob vas thiv tuaj ib zaug. Ces thawj zaug ces cov qe me me los qe ib txwm loj li no. Thawj paum ces qe me ne yog. 51 as thiv ces cov qe mam loj no los yog li cas? Kuv mam nyob tshab tom no twb kaw tau koj cov lus. Thiaj li. Thaum lawv coj tuaj ces twb nteg nteg qe ne puas yog? Tsis tau los? Ces hauv no muaj lau muaj poj tib si ne puas yog? Muaj lau muaj poj tib si ne puas yog? Ua cas sab tom no nkaus tsis tshua muaj qe ntau sab tod ne yom? Tam sim no yuav tas los? Thiaj tso ceev. Thiab no nej ntsia, qe ces los tsuas no li na. Qhov no mas txhais tau tias qe los ceev, sab tod los qe los npaum, sab tom no los qe los npaum. Qhov muag mas yuav tsum rawm tiag tiag thiab, yog tsis rawm ces khaws tsis tau qe zoo thiab. Tsis tas ntawd cov lauj quav los yuav tsum tau muab so tshem tawm sab ntug. Saib na, hais tias cov qe nws khub quav tau puam li no, tas mam muab cia. Tom qe tau koj, koj paub puv nkaus saum no li maj mam xwb os. Ua li lawv ntxhais qe ne ho zoo li cas thiab, puas kam kuv thaij me hauv thiab? Tau tsuj lub no na, kom txhob muaj khav muaj kaum, txhob muaj khib nyiab hauv no tso. Ntej koj yuav mus yuav tsum khob lub qhov rooj no kom qaib khiav kom tag na. Koj tsis nyob ntawd ces koj qhib los ces qaib no plawg tam sim ces koj poob tas lawm. Thiab no wb mus saib hais tias cov qaib ntag qe zoo li cas na. Koj puas kam mus thaij hais tias ntag qe li cas nyob rau hauv qhov lais ntawd? Es poj qaib nyob ntawm koj ces ntes koj ces rau hauv xwb. Ntsia na, cov ze qe na. Cov no ces lub ze qe ntag qe rau hauv na. Ze qe no tod ces poj qaib mus nyob ntawm koj, nws muaj ob sab, sab pem sab nram no. Koj twb pom ntawd muaj ob txoj npiaj na, ces ib qho sab pem sab nram no ces qhov no rau tod lawm. Ces hauv lub nrab ob sab ntawm txoj npiaj tej ntag qe, ho sab pob tid ces qhauv heev li pias. Ces cov qaib no twb txawj mus ntag qe hauv ne pias. Ces cov no ho tsis zoo nkauj cov puag tab tod ne yom. Tos li cov qaib no qe tej loj dua cov tod ne pias. Saib na, qaib phav phav tus na, tus nkaus tej no. Cov no mas kag tsis tau nyob ntawm qhov rooj no tshaib na. Ntag qaib ntag qe hauv txoj kab ntawm no ces los txoj npiaj na. Ok, saib li no.